Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ, энергоресурсы кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Стыр къӕвдатӕ базиан кодтой Дзауы районы хицӕн хъӕуты фӕндӕгтӕн, куыд иуварс цӕуынц ӕрдзы фыдаудӕн митӕ. Йӕ цард снывонд кодта кафты аивадӕн Плиты Нударисы арфӕтӕ йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Николай Патрушевӕн. Президент ын загъта фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмкуысткӕнынад дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕндзӕн, уый. Гаглойты Алан ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковӕн дӕр. Арфӕйы дзырдӕуы, ныфс ма ис Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрӕдты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады ӕмвӕзад дарддӕр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн дыууӕварсон ахастыты райрӕзтӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ фиддонты рӕстӕгыл чи нӕ фиды, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы къухдариуӕгад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй льготӕтӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы хӕсты ветерантӕ ӕмӕ сахъатджынтӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Электроэнерги ӕмӕ газы хӕрдзты фӕдыл фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаг кӕд бӕрӕг фӕфылдӕр, уӕддӕр фиддонтӕ афоныл бафидыны хӕс у актуалон. Цӕвиттон, цӕрджытӕй бирӕтӕ, афтӕ ма организацитӕ дӕр афоныл нӕ бафидынц сӕ фиддонтӕ, кӕнӕ та сӕ ӕппындӕр нӕ фидынц. Контролон-абонентон службӕйы кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ауадзынц басгӕрстытӕ. Йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдоны сӕвӕрынц хыгъды ӕмӕ сӕ ахицӕн кӕнынц электроэнергийы хызӕгӕй. Фӕстӕмӕ сӕ сиу кӕнынц ӕрмӕстдӕр хӕстӕ фыст куы рцӕуынц, уӕд. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы электроэнерги давыны хъуыддаг бӕрӕг фӕкъаддӕр, фиддонтӕ ӕмбырд кӕнын та фӕфылдӕр, банысан кодта Гӕбӕраты Анатолий. В 2019 году мы дошли до 73-75% собираемости. Но, к сожалению, COVID нам очень сильно помешал. И у нас немножко снизилась собираемость где-то до 68%. Ну, это, так сказать, уважительная причина, я думаю. Но сейчас мы стараемся наверстать то, что у нас вот случилось. Поэтому сейчас работа идет в этом направлении. И я думаю, что опять мы вернемся к достигнутому результату и будем стараться, чтобы еще улучшили ситуацию. Гӕбӕраты Анатоли куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ электроэнергийы хардзы фӕдыл сӕ фиддонтӕ афоныл бафидыны тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕн паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы ӕрсидтытӕн арӕх ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц акттӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн документтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты тӕрхондонмӕ ӕмӕ прокуратурӕмӕ. Очень много мы абонентов, должников отправляем в суд, в прокуратуру, с тем, чтобы они нам помогли и посодействовали, значит, оплате. Хӕсты ветерантӕ ӕмӕ сахъхъатджынтӕн ис льготӕтӕ. Определяем ли мы льготы, определяют социальные службы. Они нам направляют списки льготников, и мы по этим спискам, значит, уже по, значит, постановлению правительства определяем, кому сколько киловатт, значит, дать льготы. Ну, относятся участники войны, инвалиды первой группы, участники вот наших событий. 2002 фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ электроэнергийы аргъ горӕты цӕрджытӕн у ӕртӕ сомы, хъӕуты цӕрджытӕн дыууӕ сом ӕмӕ 37 копейчы, юридикон гоймӕгтӕн та ӕртӕ сом 94 копейкӕ. Гобозтагонд Бететы Алим информацион рауагъд абон. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн ссардтой фадӕттӕ, банысан кодта Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Йӕ раныхасы банысан кодта, ӕрӕджы стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгтӕ кӕй фехӕлдысты, уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл ныридӕгӕн куыст цӕуы. Июны мӕйы кӕрон цы стыр къӕвдатӕ фӕуарыд, уыдон фӕстиуджытӕ ныронг дӕр иуварс кӕнынц Дзауы районы. Стыр куыст бакӕнинаг ис Къозы хъӕуы рдӕм дӕр. Фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц горӕт Къуайсайы коммуналон службӕтӕ. Фӕлӕ сын сӕрмагонд техникӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ афӕстиат сты. Цӕрджыты хъӕуы дон кӕй фӕласта, уыцы хӕлд фӕндагыл цӕуын. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн ныридӕгӕн дӕр фадӕттӕ ссардтой. Коммуналон службӕйы кусджытӕн баххуырсдзысты сӕрмагонд техникӕ. Фӕндаг-иу сарӕзтой, ма та-иу фехӕлди, ма та-иу абон дӕр та йыл архайынц, нӕ ӕвзӕр у, ӕвзӕр аварикозы фӕндаг хъӕуы экскаватор. Мӕнӕ ам нӕй махмӕ нӕхимӕ ам ЖКХ экскаватор, кӕйдӕр он нӕм и. Ӕмӕ йӕ уымӕй сараздзыстӕм, фӕлӕ йыл азтӕккӕ уал кусы Къуайсайы ЖКХ. Ӕмӕ йӕ бадзӕбӕхтӕ кӕндзысты, уыди нӕм фӕндаг, фӕлӕ зӕгъон капитални фӕндаг, уый мӕ бон нӕу нӕма зӕгъын. Козыхъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныны фӕстӕ техникӕ кусынмӕ ӕрывналдзӕн Чеселты. Уым дӕр ивылдтон фӕласта фӕндаг ӕмӕ бахъыгдардта хид. Чеселты хид дӕр аласта, исчи бетъунтӕджы хъӕуы баласын ӕмӕ хид сывӕрын. Ма сӕ сараздзыстӕм уыдон, мӕнӕ куыддӕр экскаватор вӕддзӕни ӕртӕ бонмӕ ссӕрибар уыдзӕни экскаватормӕ. Чеселтӕй райдалдзыстӕм уже уым аразын фӕндаг дӕр ма сӕ хид дӕр хъуамӕ сараза. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ кусынц Згъубиры хъӕуы дӕр. Уым дӕр тӕссаг бынӕтты фидар кӕнынц доны былгӕрӕттӕ. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонӕй та радон хатт хӕрзаудӕн ӕххуысы ӕрвыст ӕрцыд Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы не мбӕстаг ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕй хайад чи исы, уыдонӕн. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд фыццаг рады хӕлцадон продукттӕ. Просили, в чем они больше всего нуждаются. Общими усилиями мы им посылаем домашние заготовки, консервы, тушенку, сгущенное молоко, ну и все продукты, которые можно туда доставить, средства первой необходимости, газовые баллончики, белье, ну и то, что мы смогли для них собрать. Мы вас очень ждем, мы вас очень любим и надеемся, что скоро вы все вернетесь живыми, здоровыми в родные дома. И еще раз вам скорейшей встречи с вашими родными на вашей родной земле. Горӕты цад не мбӕстӕгты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, фӕлӕ, хъыгагӕн, ам арӕх найыны фадат нӕ вӕййы, цады дон санитарон домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ фӕдӕтты, уымӕ гӕсгӕ. Фӕсивӕды хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн дӕр нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ. Уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенткӕ Багаты Элинӕ. Статистикӕмӕ гӕсгӕ сӕрд у иууыл уарзондӕр улӕфӕн рӕстӕг. Уый у ахӕм рӕстӕг, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ куы фӕулӕфынц, бинонтӕ куы ацӕуынц улӕфӕн бынӕттӕм. Иутӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы денджызы был баулӕфын, аннӕтӕ та ацӕуынц хъӕутӕм. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр баулӕфын фӕхъӕуы алкӕй дӕр. Цхинвалы чи баззайы, уыдон дӕр ӕнкъард нӕ фӕкӕнынц, сӕхицӕн ссарынц сӕхи аирхӕфсыны амӕлттӕ. Лето – это, конечно, для каждого школьника, можно сказать, праздник небольшой, потому что каникулы. Есть, например, больше времени заниматься своими хобби, например, как у меня гитара, рисование, можно больше уделять этому время. Горӕты цад уыд ӕмӕ ныр дӕр у горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты популярон улӕфӕн бынат. Ам сӕрды тӕвд бонты сӕхи фӕнайынц фӕсивӕд, кӕд ӕмӕ алы аз дӕр санитарон дохтыртӕ карзӕй фӕфӕдзӕхсынц, цады хинайыны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Сӕрды зӕхх бирӕ рӕстӕг вӕййы, Можно бирӕ рӕстӕг вӕййы, ом нойын, рогӕй бостон нӕй нойын зӕхх сӕрды тӕвд бонты. Уымӕй уӕлдай ма ам фӕархайынц спортӕй, фӕтезгъо кӕнынц сӕ сывӕллӕттимӕ, чи та хӕдзарон цӕрӕгойтимӕ. Тренировкӕйы фӕстӕ мӕхион ныннайын байдам, хиды куыд байдам, ӕд-иу хъуыдам башам байдам, хӕзонмӕ кӕнтӕм байдам, унда нӕхион ам чъизи дон, барбомӕ сӕм фӕнджам взбойттайран. Ой, да, мимо шабор мома, мимо. Ман рӯзеру бар бошам бодам, ройсум роҷи мафидан зағым бойдон. Ма Мӕ ракӕнын байдӕм, фӕнайын байдӕм, хъарм дон джеу, джеу, алцыдӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ горӕты цадмӕ ӕрбацӕуынц хурныгъуылды рӕсугъддзинадмӕ кӕсынмӕ дӕр, афтӕ ма цады былгӕнӕн ис цымыдисон адӕймӕгтимӕ базонгӕ уӕвын дӕр. Мӕ сӕрдыгон бонтӕ ӕз ӕрвитын байдӕн ме мбӕлттимӕ мӕ бинонтимӕ. Озерумӕ исӕн байдӕн ме мбӕлттимӕ, найын байдӕн, мӕ дзӕгъар кӕнын байдӕн. Горӕты цады алыварс территори ӕмбӕлон хуызмӕ ӕркӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл дзырд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ цыд. Улӕфӕн зонӕ фӕхуыздӕр кӕнын дӕр бафӕлвӕрдӕуыд цалдӕр хатты дӕр. Кӕддӕр та ам ӕвӕрд ӕрцыдысты хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ, ног бандӕттӕ, быроны урнӕтӕ. Фӕлӕ ма цадмӕ ӕввахс цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдоны цӕрджытӕ раразмӕ кодтой хъуыдытӕ ам улӕфынӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразыны фӕдыл. Мӕнӕ нын нӕхи сауат атыхстысты мӕ сарӕзтой нӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат. Иуырдыгӕй рӕсугъд у, иннӕрдыгӕй та ис недостатки какие-то. Ограждение уырыссагау сывӕллӕтты бӕсты пылтӕ бырджысты. Агӕпп кӕнджысты, нӕрхъуыдыйӕ мӕ домын кӕп кодтой. Дыккаг уый, кӕнӕ йӕ гуыбыны сисы, кӕнӕ чидӕр туда-сюда кӕдӕм аса, ахӕм бынат ын нӕй. Бынат та же куыннӕ хъуамӕ уа. Мӕнӕ ам, мӕнӕ, мӕнӕ 20 метр. Лошадка сарӕзтой, ӕртӕ азӕй фылдӕр сӕвы, йӕ быны сарӕзтой, канализаци скодтой, мӕ хафтӕ лӕууы. Мах ныфс ис, ацы фӕндтӕ бынатмӕ кӕй фӕхӕццӕ уыдзысты ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы горӕты цӕрджыты уарзон бынат цады был йӕ хуыз кӕй фӕивдзӕн, уымӕй. Багаты Элина, Хуыбиаты Кристина, Битеты Линда, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Базон мелоди ахӕм хъазтӕрӕм ныхӕрцыд фӕсивӕды ӕмӕ бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бӕрӕгбонмӕ. Йӕ хайадисджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъазт рауад тынг цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд музыкалон хъазт Цӕгатирыстойнаг интеллектуалон клуб Дарвины хайадистӕй. Клубы хайадисджытӕ хъазт бацӕттӕ кодтой базӕйыл мелодийы хуызы программӕ Вау Бинго-имӕ. Хъазты хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр. Мы приехали с программой в Южную Осетию с большим удовольствием и хотим провести мероприятие. Надеюсь, понравится. Это музыкальная игра. Она идет по франшизе Вау Бинго. Она еще ни разу не проходила, насколько я знаю, на Северном Кавказе. И вот мы решили здесь ее для вас впервые провести. Ну, в принципе, это угадай, типа угадай мелодию, только в особом таком формате интересном. Я думаю, что понравится. Есть бинго-туры такие, их надо будет по ходу исполнения заполнять. И кто быстрее соберет выигрышную комбинацию, тот получит приз. Хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Хъазт цыд дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Клуб Дарвин Цӕгат Ирыстоны ныр авд азӕй фылдӕр хъазтытӕ уадзы «Что, где, когда»-йы ӕнгӕс. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Россотрудничество минӕварад ӕмӕ фӕсивӕдон организацигонд Алани ӕрхондмӕ гӕсгӕ. Мадзал нысангонд уыд фӕсивӕды ӕмӕ бинонты уарзондзинады ӕмӕ иузӕрдиондзинады бӕрӕгбонмӕ. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта кафты аивадӕн, афтӕ зӕгъӕн ис зындгонд кафӕг Плиты Нодарӕй. Уымӕн йӕ цард йемыдзаг у алыгъуызон цымыдисон цаутӕй, фӕлӕ сӕйрагдӕр у, хуымӕтӕг ирон лӕппу кӕй бацахста дунейы иууыл егъаудӕр кафты фӕзуӕттӕ. Абон Нодар нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын мах дӕр зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Абон 74 азы ӕххӕст кӕны зындгонд кафӕг Плиты Нудары райгуырдыл. Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта кафты аивадӕн. Уый стыр бузныгимӕ ӕрымысы зындгонд хореограф Гаглойты Хазбиимӕ йӕ фембӕлд. Ацы фембӕлд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн ссис Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон факультеты студент Плиты Нударӕн. Хазби Гаглоев заслуженный артист тогда Грузинской ССР. Это невероятный был специалист, это был невероятный танцор, руководитель МСИН. Я иду после занятий на улице, иду, и вдруг догоняет кто-то, чей-то шаг. Я обернулся, и он, вот такая талия, вот такие плечи, кучерявый, высокий, красавец. Усатый? Да, усатый. И мам, он чуть-чуть картавил. Это, лӕппу фӕлӕуу-ма, кӕсон дӕ, по-гударски, кӕсон дӕ. Ма фӕтарстӕн, что и смотрит меня с ног до головы, вот так смотрит и все. Кӕмӕй дӕ? Зын Плитӕй. О, И обнимает. Может, плевон. Вот это Гаглойтӕй дӕн. Хазби Гаглойты. Фехъуыстай Федорович. Фехъуыстон ӕз. Майсагӕ дӕр фехъуыстай? Уӕдӕ Симд, ансамбль Симды хицау. Симд тогда гремел. И в сторону Остинского театра показывать. Завтра я тебя жду здесь, в 10 часов. Я пришел. Нет, я еще ночью думал, куда мне идти. В театр или в институт. Я до института дошел. На следующее думаю, утро. Думаю. На следующее утро думаю, куда идти, налево или направо. Все заходят, звонок, уже все студенты зашли. Давай-ка, Нодар, из тебя историка не получится, давай попробуй себя вот здесь. Плиты Нодар хицӕн рӕстӕджыты уӕд адӕмон кафты паддзахадон ансамблтӕ Алан ӕмӕ Симды солист. Уый ма сӕйраг роль сыххӕст кодта кинофильм «Человек в зеленом кимоно»-йы дӕр. Плиты Нодар ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта кафтӕн. Пенсийы куы цыд, уӕддӕр нӕ ныууагъта ацы хъуыддаг ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ дӕсныйадыл рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕнын. Йӕ аив змӕлд ӕмӕ хъару диссаг ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн сты алкӕмӕн дӕр. Уӕрӕсейы Нодар у иуыл ацӕргӕдӕр ӕмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ иуыл хъаруджындӕр национ кӕфтыты ахуыргӕнӕг. Йӕ цард йемыдзаг у алыхуызон цымыдисон цаутӕй. Уӕд ын ӕнтыстытӕ ӕмӕ къуыхцытӕ дӕр, фӕлӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ курдиатӕй хуымӕтӕг ирон лӕппу кӕй бацахста дунейы иуыл егъаудӕр кафты фӕзуӕттӕ, цыран ын сценӕмӕкӕсджытӕ стыр къухӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиаты гъдауджын ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕймаг Плиты Нодармӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Мах зӕрдӕ дӕр ын зӕгъы бирӕ азты цӕрӕнбон ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Оттаты Алена, Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджыты албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.